Аны ити билигин нэһилиэги кэрийэ сылдьаммын ити нууччалыы этиэххэ дии расписной диэн блин сахалыы үчүгэй оһуордаах мандардыы үчүгэй оҥостоллор эбит дии Оны ити ыраахтан көрдөхпүнэ ити Елизавета Константиновна дьиэтэ турар диэннэр биир бэйэҥ икки мэндиэмэннээх дьиэҥин эмиэ аан бастакынан саҕалаабыт курдук эбиккин дии. Итини ити бэйэ-бэйэҕититтэн итинник үөрэтэн нэһилиэккитигэр инник кыраһыабай баа көстүүнү биэрэр эбит дии. Хас биирдии дьиэ дьиэттэн дьиэ ыккардыттан ааһан истэххинэ хайдар инник таххан иһэр бэйэтэ инник дьиэлэрдээх. Ити тугу биэрэрий эн санааҕар? Оо, ити бу нэһилиэкпит сайдыытыгар, тас көрүҥэ үчүгэй көстүүлээх буоларыгар, онон хас биирдии киһи бэйэтэ эмиэ оттон дьиэтин ис-тас көрүҥэ тупсуулаах буоларыгар баҕаран итигирдик бары даҕаны нэһилиэнньэ олохтоохторо итинниккэ интэриэстээхпит. Онуоха дьаһалта исписэлииһин бэйэҥ холобур биэрдэҕин дии. Это оннук курдук да буолуо. Ити хас сыллаахха оҥостубуккун инник? Миэнэ буолан ити 2003 сыллаахха тутуллубут дьиэ турар. Ол онно хара маҥнайгыттан ити хаҕалаан киирэн барбытыҥ да? Итинник аха, бэйэбит итинник проект. Ону тэйиин көрө дьоннор эмиэ хаҕалаатахтара дьи дьоннор ыччаттар игин билини ыччаттар тутталлар эбит үчүгэй дьиэлэр эмиэ. Наһаа үчүгэй диэн. Билин оттон олоҕуҥ уларыйан иһэр. Вот мин киэргэтэн оҥороллун этэбин. Наһаа үчүгэй киэргэтэн оҥороллор. Наһаа үчүгэй ити талааннаахтар. Нэһилиэк айон диэн куоха. Холобура нэһилиэгин наһаа киэргэтэр эбит ол. Сөп сөп. Ото барыта билигин оннук көрүө, хаһаа барыларыгар баар. Үчүгэй баайтык көстөр аха ити тас. Махтал.